nak buat demikian, tak berupaya nak singkirkan dia protein yang tak terpakai ini keluar dari badan kita, kemudian dia tertinggal dalam badan kita dan menjadikan toksin. Kenapa? Okey, cuba fikir kalau kita simpan susu, okey, susu dalam kita punya inilah, Thomas kita lah. You simpan 1 hari, tak mau minum. Hari kedua, jangan minum juga. Hari ketiga, apa akan terjadi kalau ini susu? Bila you buka, dia angin akan keluar. Angin tu dari mana? Angin sebab susu dalam, dia sudah rosak. Bila dia sudah rosak, dia akan keluarkan gas-gas. Gas itu angin lah. Lagi apa? Cuba cium. Dia berbau asam. Kenapa dia jadi asam? Sebab dalam ni, protein ni sudah jadi rosak. Dia jadi asam. Kemudian, lagi kita tak biarkan dia di dalam, dia akan jadi hitam. Warna dia bukan putih lagi. Dia jadi hitam sebab bakteria-bakteria suka protein ini. So cuba ingat, kalau fikirkan, you cuba bayangkan, kalau susu ini bukan dalam botol ini, tapi dalam perut kita, dalam usus kita. Itulah sebab kita kadang-kadang minum makan banyak protein, terutamanya protein yang binatang tu, dia susah dicerna, kita rasa angin. Kita rasa susah nak buang air besar. Itulah sebab dia. Dia lama-lama dia akan jadi toksin dalam badan kita. Buat badan kita sangat susah. Buat badan kita sangat, kita kata sangat acidic. So ini yang sangat penting. Protein kita bila diserap lebih kurang more than 95% boleh diserap. So tak ada bazil. Yang pertama, tak ada bazil. Yang kedua, bahan ini tidak menjadi toksin dalam badan kita. Okey faham lain hari saya mau buat testing lepas kelas nak buat soalan-soalan tengok siapa boleh jawab kita bagi hadiah. Izzat sekarang ada office kan? Hantar ke Izzat punya office So siapa yang datang kelas dekat Izzat punya office dapatkan hadiah ya. Okey. Yang kedua, lecithin. Apa ni lecithin? Lecithin ni salah satu produk yang dalam kacang tu yang kita nak. Okey. Tadi saya katakan ada banyak yang bahan-bahan yang kita tak nak ni kita buangkan dari buangkan. Tak ada masuk dalam soya protein ini kan. Sebab tu 10 kilo kacang kita masuk mungkin kita punya soya protein jauh soya protein ini 1 kilo saja. Okey, kita ambil dia punya protein yang tulen, yang kedua yang penting kita ambil dia punya lecithin. Lecithin adalah salah satu produk yang sangat penting untuk kita punya sel dan saraf, terutamanya kita punya otak. Dia juga senang meluruskan penumpuran lemak di mana kalau badan kita ada banyak kolesterol. Kolesterol kalau sudah timbul dan sudah kumpul jadi trombi dalam darah kita, lecithin ini tolong pecahkan. Kalau sudah lekat atas kita punya saluran darah, dia tolong luruhkan dari saluran, dia jadi kurang lekat, so dia luruh, dia keluar dari itu dinding saluran darah, kemudian kita buangkan dari air besar. So protein kita, lagi satu keistimewaan Johor protein, sebab lecithin ini, yang pertama dia buat kita lebih fokus. Untuk budak-budak lebih cerdik kan, tapi dia boleh mengurangkan kita punya kolesterol sebab dia boleh bersihkan saluran darah kita. Ketiga, enzim peptide dan bromelain. Kenapa kita kata Johor protein ini adalah sangat-sangat bagus? Sebab Shanghou ini sangat dia bila dia orang buat formulasi nak buat protein ini, dia bukan macam company lain tau. Tak apalah, kacang buat dia tepung saja, simpan pack-pack dalam itu satu sachet dan jual sajalah. Kita sudah ada berjuta-juta downline kita jual apa pun boleh jual punya. Tidak. Setiap satu produk dia orang pun buat hati-hati tau. Lagipun formulasi ini sudah dalam Shanghou market melebihi 30 tahun. 30 tahun dahulu, Shanghou sudah buat protein ini dengan sangat-sangat berhati-hati. So dia masukkan enzim peptide dan bromelain ini sebenarnya adalah enzim peptide dan nenas. Kenapa ini dua penting? Ini adalah sebab tadi saya katakan molecular protein size sebenarnya sangat besar.
Sebab tu dia susah dicerna. Susah kita makan dan gunakan kebaikan protein. Okay. Dengan cukup enzim petik dan nenas dalam badan kita, bila kita minum dah, nanti you makan telur. Nanti beri kopi tiam, kita buat pancur kita sendiri punya CEO kopi, tapi kita order telur rebus. Okay. Itu protein kita makan juga kan. Nanti petang kita makan nasi lemak, kita makan ayam rendang. Itu pun daging kita makan kan. Dalam makanan-makanan harian kita, kita ada banyak apa? Kita ada banyak protein yang kita makan kemudian dengan persediaan enzim petik dan nenas dalam badan kita, kita boleh senang buat dia memecahkan supaya protein ini jadi kecil, halus, senang diserap dan diguna untuk badan kita. So bila you rasa minum sebelum kita makan, minum protein ini, you rasa lebih selesa. Kalau memang tak boleh lagi kalau badan kita memang kurang lagi yang itu kena tambah lactoberry lah. Lactoberry lain hari baru kita cakap ya. Yang kedua, yang keempat, rendah kalori, rendah kolesterol dan bebas dari purin. Okay, nanti saya jelas purin ini apa. So, protein ini, tadi saya katakan 30 tahun formulasi ini, okay, tapi kita cakap harga dia, saya sekarang sebelum kita sampai ke belakang, protein ini sangat bagus kan? Saya cakap pun sangat istimewa. Lain dari protein apa yang soya protein yang you beli dari Tau Fa, Tau Cheong Sui itu ke, lain daripada itu tepung-tepung kacang yang kita makan kan. Tapi tengok harga dia ya. 30 tahun dahulu, Shuangho datang dengan protein ini, jual harga dia berapa? Tahu tak? Satu kotak besar dengan 30 sachet, RM65 pada tahun 1988. Bila awal-awal Shuangho datang ke Malaysia. Hari ini sudah 2021 kan? Okay, berapa tahun dah? 33 tahun dah. Harga satu kotak soya protein ini berapa dengan 30 sachet? Berapa? Tahu tak? Siapa yang ada minum? Tetap RM65 juga. 33 tahun tak pernah kita ada naik harga. Nanti kita tak ada buat recording, ada okey. So, bagus ke tidak Shuangho ni? Baguslah. Satu produk yang dia memang hot selling tau. Tapi Shuangho company tak ada naik 1 sen pun. Saya pun hairan. Tapi ini memang bukti. So Shuangho memang sebenarnya buat sejarah. Saya tak pernah nampak ada satu produk yang di market 33 tahun tak ada naik harga punya. Memang bagus. Okey, apa ini purin? Purin sangat penting mesti tahu. Sebenarnya purin adalah salah satu jenis bahan yang kita tak nak. Tahu ini apa? Ini kita panggil asam urat. Betul ke? Gout. Tahu apa gout? Gout adalah di mana kita punya uric acid dalam badan kita terlalu tinggi. So dia tinggi sampai dia boleh timbul dalam sendi-sendi kita. So dia berjarum-jarum tau. So dia berjarum-jarum macam ini. So tapi sangat-sangat kecil lah. Dia macam apa tau? Dia macam kita punya garam. Kalau kita punya garam, ingatlah, fikirlah, bayang. Garam kita kalau ada timbul dalam kita punya sendi-sendi bila kita gerak kita punya sendi sangat-sangat sakit lah. Ini selalu dia suka berlaku dalam kita punya jari. Ini kaki. So toe lah kita kata yang pertama. So ini adalah purin yang tadi kita kata tu adalah banyak dalam protein, terutamanya dalam makanan-makanan lautan, seafood dan kacang. So orang yang sudah ada penyakit ini, gout ni, tak boleh makan kacang, tak boleh makan seafood. Tetapi ini purin apa dia sebenarnya apa? Dia sebenarnya adalah kalau dekat kacang dia sebenarnya kulit kacang. Okey. Tapi ini purin sebenarnya bila kita makan barang-barang yang lautan, daging merah, okey, kacang, ini kacang tanah, kacang biasa punya tau chong soya, okey. Ini tempe I suka lah sekali. Ini tofu.
Okay, so ini barang-barang buatan kacang ataupun seafood ini banyak ada purin ini. So bila kita makan saja makanan-makanan ini, dia akan menyebabkan sesiapa yang ada problem gout ni lagi teruk. Okay, tahu ah? So selalu pergi jumpa doktor nasihat tak boleh minum kacang. Tapi tadi saya katakan sebenarnya protein adalah salah satu sumber makanan di mana yang sangat-sangat penting untuk badan kita. Dia sebenarnya yang tumbuhkan badan kita, salah satu grup nutrisi macronutrients yang pertama adalah protein. Selain daripada karbohidrat, okay, adalah protein. So kalau tak ada kan tak cukup. Tapi orang yang jenis ada masalah ini, dia tak boleh makan kacang, tak boleh makan protein. Macam mana ni? Kan takkan dia rambut tak ada, gigi tak ada. Ha. So tak boleh tak makan protein. So orang yang macam ini, nasihat dia makan protein yang sangat tulen. Macam kita punya jahur protein. Lagi satu jenis orang yang kita boleh bagi perhatian adalah orang yang pesakit buah pinggang. Pesakit buah pinggang sama. Tak boleh makan banyak protein. Sebab apa? Kalau dia banyak protein dalam darah ni, bila dia melalui buah pinggang tu, buah pinggang sebenarnya kena buat apa? Filter kan. Tapi kalau darah kita pekat dengan protein ni, dia akan membebankan kita buat pinggang lagi. So ini masalah. Tapi Shuanghe Jiahe protein ini tak ada, bebas dari purin. Okay? Bebas dari purin maksudnya kita boleh makan dengan senang hati aja. Okay? Lagipun penting sebab macam saya sebut tadi, kawan ada setengah-setengah kawan yang dia sebenarnya perlukan protein ini di badan kita. Okay? So nasihatkan dia orang makan minum kita punya jahur protein. Okay? So macam tadi saya kata, ini adalah formulasi yang eksklusif di mana serapan yang sempurna kita bagi manfaat sahaja tapi tak ada keburukan dari kacang. Okay. So, nanti kamu tanya saya, oh tadi Kak Munyi sudah sebut okay, orang yang ada gout, orang yang sakit buah pinggang pun boleh minum kita punya protein kan? Siapa lagi yang kena minum kita punya protein? Okay, I kata yang pertama, grup yang pertama yang selalu saya suka adalah wanita mengandung. Okay, sebab dia bukan saja baik untuk bayi tau. Di mana dia menjaga cecair yang dalam tubuh ibu tu yang panggil cecair amniotic, di mana kita punya bayi itu sebelum dia keluar dari dilahirkan, dia berenang dalam ini cecair yang sangat penting tau, sebab dia sebenarnya sokong kita punya itu bayi dalam badan kita. Kemudian dia adalah ada dia punya nutrisi sama dengan kegunaan dia. Ada setengah orang, siapa yang pernah ada anak tahu ada setengah emak ibu, dia bila dia mengandung, dia perut tu kurang cecair ini. Ini akan efek pertubuhan badan bayi ini dalam perut sebelum dia dilahirkan. So, yang pertama menjaga cecair dia. Yang kedua, sebab tadi saya katakan protein adalah salah satu bahan mentah untuk pertubuhan badan kan. Siapa lagi selain daripada bayi yang terpenting sekali yang nak buat setiap minit setiap saat badan bayi yang dalam perut tu dia sudah ditukar. So dia memerlukan bahan mentah ini, sangat-sangat penting untuk dia. So soya protein kita adalah salah satu sumber protein yang best sekali untuk bayi Yang ketiga, terutamanya lecithin kan tadi saya kata, untuk sel-sel otak. Bayi ni dalam badan kita 90% bayi sel-sel otak tu kita terbanding dalam pertubuhan dalam bila bayi ni masih dalam perut emak. Okay. Lepas dia dilahirkan tinggal 10% sahaja. Okay. So sama ada budak ini, baby ini cerdik ke, tergas ke, jadi sangat pandai ke, okay, dia terbanding pertubuhan otak dia, sel-sel otak dia bila dia masih dalam perut emak. So sesiapa yang prepare nak mengandung ataupun sudah mengandung, sudah lahir anak yang kedua, ketiga, keempat, kelima, ingat kali ini kena minum banyak kita punya soya protein
Untuk ibu apa kepentingannya? Sebab dia mengurangkan pengkekalan air, water retention. Setengah ibu bila kita mengandung air suka timbul dalam badan kita kan, ini dengan soya protein ini boleh mencegah dia, sama mencegah tanda renggangan. Sebab perut dulu flat kan, kemudian dia jadi besar, nanti dia sering balik lagi kadang-kadang dia ada kedut, kadang-kadang dia ada banyak stretch mark. Dengan banyak minum soya protein, dia buat kita punya kulit lebih elastik. Tadi ada bagus untuk kulit kan, lebih elastik. Maksudnya walaupun dia besar, kemudian dia kusut balik, dia tak ada stretch mark. Cantik-cantik perut sahaja. Okay. Mencegah sembelit, menggalakkan kelahiran yang lancar, menambah penghasilan susu ibu. Ini penting. Lepas kita ibu bersalin kan, setengah-setengah yang ada masalah yang menusu, inilah campur dengan soya protein, dia boleh tolong kita menghasilkan lebih susu. Lagipun dia sekejap Diamond Moon. Kak Moon. Ya. Okey tuan-tuan dan puan kalau ada saudara mara ataupun adik-beradik yang nak mengandung ke apa kan, ataupun ada planning, sila ambil gambar ni sekarang. Ambil gambar ni. Ini Diamond Moon yang cakap soya protein ni bagus untuk ibu-ibu mak-mak ni tau. Sekejap saya ambil sekejap. Okey. Boleh. Terima kasih. Ya, penting. Lagi murah, lagi bagus, lagi selamat. Lagi tak ada, bukan dia bukan ubat, dia bukan vitamin yang palsu kan. Ini adalah semula jadi. So last sekali, sangat penting. Ibu-ibu lepas bersalin nak cantik balik kan, bentuk badan kan. Kita banyak makan jamu ke apa kan. Sekarang minumlah kita punya protein sahaja. Dia senang kita kurus badan, senang kita kurus balik dengan cantik berseri. Sebab dia jaga semua. Kita dalam lepas salin tu, kita sebenarnya ambil masa untuk sembuh kan. Dalam itu ovary kita, dia kena kedut balik Ini proses ini, kalau kita ada banyak protein, dia senang tolong dia kesut balik dengan cantik. Dalam bentuk yang original tu. Ini macam I katalah, selalu kata tak payah banyak jamu pun tak apa. Kita yang soya protein sudah cukup. Okay, ini untuk grup yang pertama sahaja. Grup yang kedua siapa? Kita punya anak-anak lah. Okay, budak-budak dan remaja-remaja. Okay, untuk dia orang kenapa penting? Sebab inilah di mana dia pertumbuhan badan yang cepat. Terutamanya sebelum umur 18. Dia dari bayi sampai budak kecil kan, dia selalu jadi tinggi kan. Ada budak yang selalu jadi lebih pendek kan? Takkan dia selalu jadi lebih tinggi. Maksudnya dia punya tulang masih membesar, lagi panjang, dia punya otot. Bila masuk remaja, untuk perempuan mungkin umur 12 ke 13 sudah datang bulan kan, kita ada hormon change. Lelaki pun sama, sudah ada ini dulu di sini tak ada apa, ni panggil apa, Adam apple. Suara pun tukar, semua pun tukar. Ini hormon change kan. Semua ini pun perlukan kita punya hormon. Yang terpenting ini, pada setakat ini, saya nasihat ibu, bapa pun bagi budak-budak kita, lelaki pun perempuan pun makan pollen, sebab pollen adalah kita punya hormon yang semula jadi, tetapi raw material, bahan mentah untuk kita buat hormon masih pun protein. So ini ada sangat-sangat penting untuk budak-budak dan remaja-remaja. Lagipun dia adalah sangat penting untuk sistem imun. Sebab budak-budak kadang-kadang dia orang main di luar, dia orang kena bakteria banyak kan. So kalau dia selalu selsema ke sakit ke demam pun susah kan. Inilah di mana kalau dia cukup protein, dia cukup bahan mentah untuk membuat tadi kata apa? So dengan ini kita boleh pastikan budak kita ada sistem imun yang seimbang. Of course, kita kalau boleh makan sikit linzi ataupun minum sikit lactoberry, lagi tambah dalam bidang inilah. Tapi kalau tidak, dengan protein yang cukup pun kita sudah rasa lebih confident. Budak kita sudah dijaga. Last but not least, penting budak-budak dan remaja-remaja adalah dalam setakat di mana dia orang kena fokus dalam pelajaran kan.
Tadi I kata apa? Protein kita ada lecithin. Lecithin tu penting untuk otak kita. So untuk budak-budak ibu, sorry lah sudah akhir lah. Sekarang bukan wanita mengandung lagi ya, budak sudah keluar dari badan kita ya. Macam mana kita boleh buat tolong dia orang lagi minumlah kopi itu protein lagi. Sebab ini dengan lecithin tu masih boleh tolong dia walaupun brain cell sel-sel otak sudah tak ada tak boleh timbul banyak tak boleh kita lahirkan tumbuh banyak itu sel-sel otak lagi, tetapi kita boleh buat budak kita lebih fokus dalam pelajaran. Jadi budak macam inilah. Kalau dia cukup untuk budak yang sihat, walaupun bila dia belajar bukan mungkin dia bukan tiap-tiap hari duduk atas meja belajar saja tahu, tapi dia main, dia mungkin main game ke luar, main ke, tapi dia dengar sikit cikgu apa cakap sikit dia belajar sikit, dia buat revision sikit sudah pandai. Sebab apa? Jenis budak ini bila dia concentrate dia fokus 100%. Ini protein ada tolong sebab kita ada lecithin. Okey. Untuk dewasa pula, kita sudah bukan dalam setakat ini sudah dewasa. Protein ini penting untuk menjaga badan yang sihat sebab dia menseimbangkan apa saja sel-sel yang kita perlukan. Okey. Lagipun dia boleh buat kita lebih fokus dan bertenaga. Sesiapa yang kita yang kerja, okey, sekarang kita banyak kita punya komputer ke, punya handphone ke, kita banyak kerja kan, tekanan kerja pun tinggi kan. So dengan protein ini dia boleh melenggangkan kita punya tekanan. Okey. Lagi buat kita kerja lebih lebih efektif. Dengan masa yang lebih singkat kita boleh siapkan kerja yang banyak. Okey. Lagipun bukan untuk perempuan sajalah. Lelaki sekarang pun nak nampak kulit yang berseri kan. Kulit tu sebab protein ini, saya nasihat semua orang kena cubalah. So, siapa yang sudah start minum kopi dan sesiapa yang belum start minum kopi, cubalah 4 sachet protein 2 pagi, 2 petang. Okey. Kalau boleh best campur dengan pollen kita 1 minggu sahaja. 1 minggu sahaja kita minum dengan cara ini. Tengok dalam cermin bagi tahu saya apa perbezaan tentang kulit you. Kulit tu nampak lembut saja, lembap, bukan lembut, lembap. Lagipun dia memang nampak berseri. So ini adalah kita Stronghold Jahor protein sahaja yang ada kesan ini. Saya selalu panggil siapa? Beautician. Sebab dia orang pun kerja keras. Tapi dia orang nak jaga dia punya muka, dia punya kulit sebab ini dia punya advertisement Sendiri dia jadi beautician sendiri dia punya muka tak cantik, tak ada orang nak bagi dia cuci muka tau. Dah ada orang nak beli dia punya produk-produk tau. So banyak daripada dia belakang minum kita punya protein, minum kita punya pollen untuk jaga supaya jaga dia punya facial dengan cantik. Selalu I kata kalau nak cantik dari luar sahaja tak cukup. Kena cantik dari dalam. Bila kita dalam sihat, kita bahan mentah untuk kulit kita yang cukup, memang kita cantik. Lagi mencegah penularan. Siapa tak nak? Okey, jangan walau jadi tua pun cantik-cantik. Tak kedut-kedut. Okey, mencegah dan mengurangkan kolesterol. Ini penting untuk mencegah penyakit yang kronik Okey. Untuk orang tua, macam mana pula kena orang tua? Kena orang tua kita pun kena jaga sebab ini adalah salah satu sumber protein yang senang sekali diserap dan diguna. Sebab apa? Orang tua kita bila makan dia pilih-pilih sebab dia gigi tak ada, dia kata susah nak makan sayur terlalu banyak ke, susah tak boleh gigi kacang sebab sudah gigi sudah tak ada tenaga kan. So minum ini kita pastikan dia orang cukup dengan sumber protein-protein yang diperlukan. Yang dua, protein ini adalah salah satu sumber tenaga yang sangat penting untuk orang tua. Emak saya 81 umur kan, ramai orang sudah kena emak saya. Dia minum protein sekurang-kurangnya 2 sampai 4 setiap hari.
So dia walaupun 81 dia kulit tu cantik berseri yang pertama, tapi dia bukan minum untuk kecantikan. Dia sudah 81 okey. Yang penting dia minum untuk dia punya sumber tenaga. Sebab dia memang buat saya punya housework saya punya cuci, sorry cakap macam ni macam saya tak kerja rumah tau. Tapi memang emak saya yang tolong saya cuci baju lah, jemur baju lah, masak lah, banyak yang emak saya buat. Tapi kena buat bagi dia orang buat sikit kerja kalau tidak dia teruk tau. Dia boleh buat kerja, dia lagi sihat. Okay. So untuk orang tua ini adalah sumber tenaga yang sangat penting. Lagi mencegah sembelih, lagi mencegah penuaran. Okay. Sesiapa yang tak minum protein ini, okay, kalau boleh partner dengan Poland sama dengan Lingzi you rasa ibu bapa kita dia jadi kurang tua tau. Macam mak saya lah, saya selalu kata dia sudah minum apa saja produk yang saya makan dia makan, Lingzi ke, protein ke, Vitakin ke, Poland ke, fiber, semua dia minum tapi dalam 11 tahun ini dia sebenarnya nampak lebih bertenaga, lebih muda dari sebelum dia minum. 11 tahun sudah tahu. Lagipun yang penting badan dia jadi lagi sihat. So ini mencegah penyakit-penyakit juga. Kemudian mencegah Alzheimer. Tadi kita katakan lecithin ini untuk jaga kita punya otak. So untuk utamanya untuk orang tua, dia senang dapat Alzheimer. Tak Alzheimer, kita selalu lupa barang. Saya 50 lebih sudah ada sikit Alzheimer. So tapi minum protein ini mau jaga sikit lah. Kalau kita minum lagi awal, kita mencegah lebih awal Alzheimer ini, harap-harap kita tak kena lah. Lagipun untuk pesakit-pesakit. Protein ini salah satu kumpulan orang yang selalu kita kata mesti nak kita kongsikan dengan adalah orang yang sakit. Terutamanya orang yang sudah dalam hospital, yang lepas operation, yang sebelum operation, ada penyakit-penyakit kronik ataupun penyakit yang serius walaupun kanser. Kenapa? Kalau sesiapa yang sudah buat operation, dia adalah salah satu yang buat kita cepat sembuh. Okay, sebab kita buat bahan-bahan mentah ini untuk sel-sel so buat dia lebih cepat sembuh loh. Okay, yang lebih cepat sembuh itu luka ini dia cepat sembuh. Maksudnya kita mencegah bakteria untuk masuk dari luka tu. So untuk orang yang kita kalau ada di rumah minum protein kalau kita ada luka ke kita dipotong pisau ke ataupun kita kadang-kadang air goreng-goreng kena itu minyak ke minyak panas, minum protein, kamu rasa bila dia sembuh dia macam tak ada tanda, dia cepat sembuh. Okay, so meningkatkan pertubuhan sel-sel darah, terutamanya sel-sel darah merah, sel-sel darah putih untuk mencegah salah satu immune cells yang penting, mempercepatkan penyubahan luka. Tadi saya kata sudah, meningkatkan tenaga, okay. Lagipun melancarkan pergerakan usus. Ini saya bagi satu testimoni. Dulu saya ada satu downline, dia sebenarnya kanser usus, colon cancer, stage 4 sudah. Bila dia jumpa saya, dia sudah baring dalam hospital 2 minggu tak boleh buang air besar sebab dia ada kanser usus Okay. So dia tak boleh buang air besar, perut dia sudah jadi sangat besar. So anak perempuan dia sebenarnya nak saya nasihat bapa dia supaya makan Lingzi. Tapi saya pergi jumpa dia dekat hospital itu masa saya tengok dia punya perut ini macam saya kata dengan dia punya anak perempuan, saya kata pada setakat ini Lingzi boleh perlahan sikit sebenarnya. Yang penting kita kena buat dia punya perut selesa sikit. Orang ini sudah stage 4. Sebenarnya stage 4 sudah sangat teruk lah. Dia sudah buat satu operation, keluarkan dia punya usus kalau tak salah saya 12 inci. Kali kedua keluarkan 7 inci. So lebih susah sikit sudah. Tapi kita salah satu tujuan
saya nak nasihat dia adalah buat pesakit ini lebih selesa. So saya introduce dia makan protein setiap hari, setiap kali, sebab dia tak boleh makan dah. Kan doktor ada bagi susu, tahu kan? Kalau kita selalu sudah baring dalam hospital dengan masa yang lama, sebenarnya doktor tak bagi kita makan makanan, tapi ambil yang tin-tin tu macam bayi lah, bagi formula susu kan. Tapi sebenarnya susu tu adalah susu jenis binatang. Okay, dia adalah dari lembu. So untuk jenis penyakit yang pesakit yang macam ni sudah susah dia mencernakan protein ni. So dia lagi minum, dia lapar juga, dia minum, tapi dia minum dia tak boleh cerna. So dia itu perut besar tau, angin banyak. So I panggil dia setiap kali berapa scoop itu susu dalam formula yang doktor nasihat tu, berapa scoop you simpan susu tu, you campur kita punya protein berapa sachet. So awal-awal hari pertama, dia setiap kali dia 2 scoop, sebab dia kena minum scoop ini sebanyak 24 scoop sehari. So maksudnya dia kena makan 24 sachet kita punya protein tau. So hari yang pertama. Tapi hari pertama dia minum dah, sama dengan lactoberry Lactoberry dia hari itu makan, kalau tak salah saya 9 sachet. So 9 kali, setiap kali saya panggil dia masuk itu protein sama dengan 1 sachet lactoberry. So dengan hari pertama, perut dia walaupun dia tak ada kecil sudah ada banyak bunyi. Gingong-gingong dia punya perut. Hari kedua pagi pukul 4 lebih pagi tau, 5, sudah dia nak kata dia, saya nak berak. Dia berak besar betul. Hari kedua saja, dia punya perut yang bungkung tu, yang angin tu banyak tu, sudah rata. 2 hari sahaja. Wah, dengan ini test ini sangat bagus tau. Walaupun angka ini sebab dia memang dalam colon cancer yang sangat terakhir, sangat terminal sudah. Tapi pada setakat yang last ini, kita boleh buat dia lebih selesa. Dia lepas tu, dia keluar dari hospital tau. Lebih kurang kalau tak salah saya dalam seminggu, dia keluar dari hospital dan last dia meninggal dunia dalam rumah. Dia berapa bulan kemudian tapi dalam masa setakat berapa bulan ini, dia adalah seorang yang walaupun dia ada kanser, dia okey. Dia bukan baring dalam atas katil, tak boleh makan, tak boleh minum, sangat sakit. So maksudnya kita punya jauh protein adalah sangat penting untuk orang yang sampai setakat yang last ini juga, untuk buat penyakit pesakit kita lebih selesa, sebab dia boleh senang diserap. Lepas tu angka itu dia boleh jalan kaki sudah tahu, sebab dia sebenarnya duduk dekat punya saya punya taman. Saya jumpa dia pagi-pagi sebelum lepas dia keluar dari hospital tu, kalau tak salah saya 2-3 minggu sahaja dia sudah boleh start jalan. Tengoklah kita punya sos protein kita. Masa itu dia balik pun dia tak makan banyak nasi sebab dia tak selera makan sudah. Dia usus sudah berapa pendek sudah. So dia boleh makan kita punya pollen sahaja. Dia makan pollen, protein sama dengan lactoberry campur dengan kita punya linzi. Linzi dia pun ada makan pada masa itu. So dalam 2-3 minggu sahaja dia sudah boleh jalan. Buat jalan-jalan pelan-pelan dalam taman kita. Okay, ini ada testimoni yang sangat penting. So you kata okay, kalau macam ni, apakah cara yang best sekali kita minum kopi? Kalau kita kira macam ni senang untuk dewasa, untuk orang yang biasa, 1 kilo keberakan badan tu, 1 gram soya protein kita perlu. Okay, 1 to 1. Ratio tu 1 to 1. Maksudnya kalau orang ni 50 kilo, setiap hari kita sebenarnya perlukan 50 gram soya protein. Senang kan? Tetapi untuk budak, orang tua ataupun wanita yang mengandung, 1 kilo berat badan kita memerlukan 2 gram soya protein. 2 kali ganda. Okay, ratio dia 1 to 2. Okay, so kalau budak tu dia 10 kilo, maksudnya dia kena ada 20 gram soya protein. Senang kan? Tapi untuk pesakit macam saya punya contoh tadi,
sekurang-kurangnya 2 sampai 3 sampai 4, 5, 6 kali ganda kita punya soya protein berbanding berapa itu kita punya soya protein satu hari minum satu kotak pun tak ada masalah punya. Okay. So kalau ini macam mana kita convert kita punya protein senang. Setiap sachet kita punya protein dia mengandungi 5.7 gram protein. Okay. So senang kan? So kalau untuk dewasa, tadi kita punya contoh 50 gram, maksudnya nak berapa sachet kena minum sehari? Berapa sachet? Kalau ikut 6 5 lebih kurang 8 sachet kan? 8 sachet kan? Tapi janganlah, tak payahlah. Kita selalu nasihat mungkin 1 sampai 2 sachet sampai 4 sachet sudah cukup. Kenapa? Kita ada makan telur lagi mah. Pagi-pagi ada makan mie telur kan? Kemudian akan makan daging lagi mah. Akan ada makan ikan lagi mah. Ada makan kacang yang lain, sayur yang lain, semua itu mengandungi protein. So cukup. Okay. Untuk budak ataupun orang tua ataupun wanita mengandung kita 2. So senang 1 sampai 4, 2 sampai 8, 2 kali ganda kan? Okay. Lagi pun pesakit-pesakit 3 sampai 12. Ini yang selalu saya buat untuk peringatan yang senang. Tetapi macam apa saja produk yang kita ini selain daripada pesakit buah pinggang, jangan terlalu banyak. Satu hari 1, 2 cukup. Okay. Sebab macam mana pun kita akan takut sikit. Badan dia tak boleh tahan sebab dia ada sakit buah pinggang. Okay. Ini okey macam mana kita makan? Tapi I rasa yang best result sekali masihlah kita campur dengan produk pollen. Okay, sebab apa? Lelaki nak masa-masa kan? Sekarang kita belum ada vitamin campur dengan protein sama dengan pollen, bagus untuk kalau kita buat senaman, pergi gym cepat dia naikkan kita punya otot masa. So badan yang cantik untuk perempuan, kulit yang lembut, kulit yang lembap, kulit yang berseri, cantik. Okay. Untuk budak, untuk orang tua, bertenaga kan. So ini semua sebab pollen, last 2 weeks saya ada pesan kan. Pollen ini sebab dia mengandungi melebihi 200 nutrisi mikro yang kita perlukan. So sangat-sangat penting. So selalu saya nasihat kalau sesiapa yang minum protein, kalau best sekali campur dengan pollen. Tetapi untuk sesiapa yang one more step, kita selalu akan introduce fiber. Untuk apa? Untuk lelaki bukan gemuk lah. Tapi kadang-kadang kita ada perut macam ni, you nak mengurangkan perut sahaja kan, nak ratakan perut sahaja kan. Campurlah dengan protein fiber. Dia boleh buat kita dari macam ini sampai macam ini mungkin dalam 2 sampai 4 minggu sahaja. Nak ke? Siapa nak volunteer? Ambil gambar sebelum dan selepas ya. Satu hari 4 sachet campur dengan 4 sachet fiber. Nak bentukkan kita punya badan, okay, yang lebih sihat lah, badan yang lebih sihat. Kita boleh makan ketiga-tiga ni. Sebab apa? Kadang-kadang perempuan terutamanya kita gemuk ataupun badan kita kata apa water retention adalah sebab bukan lemak sahaja tapi air. Kita punya air yang timbul. So dengan pollen ini dia boleh bagus untuk menseimbangkan kita punya hormon. So air kita makan protein saja, pollen sahaja, kita rasa minum kopi pun kita rasa kita boleh kurus badan kan? Sebab dia boleh keluarkan kita punya air. Lagipun ini fiber boleh bersihkan khidmat usus. Fiber ini next 2 week baru kita jelas lagi fiber. Okay? So boleh Boleh So ini sahaja untuk protein untuk malam ini. Ada apa-apa soalan ke? Saya nampak banyak message Sudah jawab Izzat? Semua tadi ada beberapa orang dia angkat tangan. Tapi kita tak nampak tangan dia kena angkat. Boleh soal lah. Soal boleh buka sekarang? mic. Untuk orang tu.
Tuan Syukri dia tanya, saya nak sehari 4 perut besar ni. Boleh Tuan Syukri? Boleh. Kita ada satu testimoni kan lelaki, dia bukan gemuk tau, tapi perut lebih besar sikit. Biasalah lelaki kan, bila lebih umur 35 saya rasa, senang kita timbul itu lemak dekat perut. So kadang-kadang lemak ni, kenapa dia suka timbul dekat perut adalah sebab kita punya usus kotor tau. Bila kita punya usus, itu toksin dalam usus kita keluar, kita punya lemak tak ada terlekat dekat kita punya perut sudah. So senang kita keluarkan. So testimoni itu dia makan 4 sachet fiber. Orang ni memang ada masalah dengan perut tu tau. Sebab dia sebelum dia minum fiber tu, dia bau mulut sangat kuat. Dari jauh-jauh kadang-kadang dia cakap pun kita boleh rasa dia bau tu. So bila dia salah satu sebab dia makan cara ini, salah satu untuk perut dia, salah satu untuk membersihkan dia punya usus lah. Dia tahu memang dalam ada sikit masalah lah kalau tidak tak ada bau itu kan. So dalam masa 2 minggu, sebab saya janji dia 2 minggu, dia makan 4 sachet sehari, 2 pagi, 2 petang. Dia bising saya tahu. Dia kata, you kata 2 minggu saja, tengok perut saya lagi besar dalam 2 minggu. Sebab apa? Orang ini, cara hidup dia kurang minum air. Bila kita makan fiber ni, campur dengan protein pun, baik kita minum air banyak. So saya kata, you kena minum cukup air. Dia kata, okay. Saya dengar, saya cuba lagi 1 minggu. Kalau tidak, ini tak berkesan lah, kamu bohong lah. So memang dalam tak sampai 3 minggu. Dia lebih kurang lepas 2-3 hari lepas 2 minggu tu, dia keluarkan, memang dia berak banyak busuk, banyak toksin keluar dari badan tu. Kemudian dia perut dia memang flat tau. Dia kata saya dulu 24 umur 24 tu ada 6 pack tau. Sebab tu saya kata orang tu dia bukan gemuk punya. Dia punya badan dia punya tangan kaki memang yang sederhana, yang ngam-ngam saiz, saja perut saja. So dengan 2-3 minggu lah, tak sampai 3 minggu tu, dia punya perut 6 pack keluar balik. Dia tangkap gambar. Dia kata, wah ini tak payah pergi gym, saya punya 6 pack pun keluar balik. So lepas tu, dia setiap tahun dia buat sekali. Setiap tahun dia buat sekali macam ini detox lah, untuk maintain dia punya perut. Ini untuk lelaki tu, testimoni dia. Diamond nak tanya. Ya, Iba. Okay. Ramai orang kata kalau kita makan soya protein ni masa mengandung kan, boleh menyebabkan kulit kita alergik. Betul ke? Betul. Sebab tu saya kata, tadi saya katakan sebenarnya kenapa Shangho kena pakai 10 kilo kacang asas tu, tapi keluar kita punya soya protein baru 1 kilo. Salah satu bahan yang kita nak buang adalah allergen ni lah. Allergen ini banyak dalam kacang tau. So setengah-setengah orang kalau dia ada alergi, dia makan kacang, bukan kacang soya, kacang apa pun dia jadi gatal kan. So sebab semua wanita mengandung tu, kita tahu protein bagus untuk badan kita. So bila kita minum tapi dengan sos yang tak cukup tulen, dia akan menyebabkan gatal. Tapi bahaya ni tau. Sebab tu bila kita ada ilmu macam ni, kita kena kongsi banyak. Sebab apa? Bila ibu ni dia minum banyak protein yang jenis macam ini, dia bukan saja dia sendiri gatal tau. Anak pun gatal bila anak dilahirkan. So nampak betul. Ada ramai bayi-bayi baru berapa bulan sudah ada eczema. Eczema anak saya dari kecil dah. Anak saya sebab saya masa mengandung memang suka sangat minum soya campur beras. Dia memang dalam botol tu. Everyday saya memang minum tu sebab nak tak nak. Jadi dulu kita menerima ilmu ni setengah-setengah. Orang yang bagi kita ini, yang siapa yang jual soya protein ini, dia pun tak, mungkin sendiri dia tak tahu ataupun dia tak jelas dengan 100%. Sebab tu kita tak tahu. Itu yang saya sepanjang saya daripada dia sebelum dia 1 tahun, memang setiap bulan saya bawa dia pergi check up doktor pakar lah.
Memang Sekarang dia okey sikit ke? sejak dia dah amalkan lactoberi, makan soya protein, memang dah okey lah, tak ada lagi eczema kat kulit dia. Cuma Untuk budak macam ni, kalau kita tak nak masuk Lingzi, masukkan lactoberi dulu. dia lactoberi memang satu. Banyak budak kalau makan lactoberi, dia sudah tenang, sudah tak ada alergi, sudah bagus. Tapi sebab itulah saya kata kita punya jauh protein adalah selamat. Selamat untuk bayi, selamat untuk ibu. So kita lagi pun tak mahal kan? RM45 tapi 30 sachet tu. Kalau kalau dia nak jimat sehari 2 sachet pun okey. Kalau boleh 4 sachet lagi bagus. Dia sendiri akan rasa tau. Sebab dia akan rasa lebih selesa. Macam saya kata, kita bila mengandung, hormon kita pun mood swing kan. Hormon kita kadang-kadang tinggi, kadang-kadang rendah kan. So kadang-kadang ibu tu dia macam depression. Terutamanya sebelum kita nak melahir tu, kita mungkin sudah rasa depression. Lepas lahir pun budak tu, kita ada banyak dalam depression tu pun banyak nasihat dia orang minum kita punya protein sama dengan pollen. Ini dua banyak tolong. Kalau kita, tapi best sekali adalah Lingzi lah. Kalau tak mau ambil Lingzi, 2 produk ini sudah cukup untuk mencegah depression. Macam you cakap tadi kan, you ada cakap pasal apa tu Purine tu. Saya punya downline, dia sekarang ni kita punya Vitakin tak ada. Dia ada sakit nak kata lutut, tapak kaki pun dia tak pasti sama ada lutut ke tapak kaki, tapi dia nak berjalan tu memang dia susah, dia cakap. Nak naik tangga susah, nak turun tangga pun susah, dia cakap. Jadi sekarang ni sekarang tak ada Vitakin. Saya dah suruhkan dia makan Lingzi terlebih dahulu. Lepas tu makan Lingzi, minum teh luncun untuk bagi detox dia punya toksik dalam badan dululah. Lepas tu saya Madam rasa apa lagi yang sesuai selain daripada Vitakin? Protein boleh. Sebelum kita ada Vitakin, kan kita banyak semua nasihat minum protein. Sebab protein kita, walaupun dia murah, dia sebenarnya sudah dalam kelas yang sangat premium tau. Banyak yang kita beli Vitakin sebenarnya adalah sejenis collagen kan. Banyak yang collagen yang kita beli dekat pasar, kita cek kalau kita tengok dia punya belakang, dia punya ingredient tu, sebenarnya dalam tak ada satu perkataan collagen tau. Semua protein sahaja. Kita punya protein sudah boleh jadi jenis sangat premium supaya dia boleh sebenarnya kelas lebih kurang dekat dengan Vitakin. Lebih kurang dekat dengan collagen saja, sebab protein sebenarnya yang dia adalah kumpulannya besar. Vitakin, collagen sebenarnya adalah dalam kumpulan protein. Dia salah satu protein yang lebih lagi kelas dia lagi tinggi saja. Faham kan? So bila kita tak ada Vitakin sekarang untuk kes yang tadi you kata kau ada sakit lutut ke apa ke, nasihat dia macam tadi, Lingzi, lucun untuk singkirkan dia punya toksin. Tapi kalau kita nak tolong balik mungkin dia punya cartilage ke untuk menyembuhkan dia punya cartilage ke semua ke, protein boleh tolong banyak juga. Setiap hari sekurang-kurangnya panggil dia cuba dengan 2 sachet dulu. Kalau 2 sachet dia sudah rasa lebih okey sudah, okey, then okeylah maintain 2. Kalau tidak tambah 2. 4 sachet, 4 sachet, saya rasa dia sudah bolehlah rasa lebih lengang sudah. Okey, thank you Demo. Sama. Okey, ada sesiapa lagi nak bertanya? Kita open soalan sebelum kita mengakhiri pada malam ni. Cikgu Izzat, saya nak tanya. Okey. Ya. Dengar ke? Boleh? Okey. Saya nak tanya, saya husband kan dia punya hormon tu dia sperma hormon dia kurang. Lepas tu doktor
hari itu tak bagi minum soya protein, minta bagi minum soya lah, bukan soya protein, soya macam itu. So dia selama bertahun-tahun dia takut minum soya. Sebab dia perut buncit, saya plan saya nak bagi dia set perut. So boleh ke minum soya yang soya protein ni? Nanti sekali, Sulis, apa masalah suami ya? Tadi kata supaya doktor tak nasihat dia tak nak makan protein, dia apa Dia masalah? punya kesuburan, tahap kesuburan dia kurang. So dia sudah, tapi sekarang dia, you nampak dia lepas bila dia tak makan protein lagi ya, apakah perbezaan dia? Ini beberapa tahun ni. Husband saya tak ada minum soya protein Suangho lah, dia ada beli soya dekat pasar malam macam tu. Oh, okey. Lepas tu doktor kata sebab kita menikah sudah 3 tahun atau hari itu tak dapat baby. So bila husband doktor kata kurangkan minum soya. So sekarang saya sudah ada baby lah. Lepas tu bila saya nak husband saya tu perutnya kan buncit, saya nak dia sehat lah. So saya nak kasih dia set perut. Tapi dia pun nak minum soya. Boleh. Yang soya lain, saya rasa mungkin memang tak berapa bagus untuk dia lah. Tapi soya protein kita boleh dia minum. Itulah saya nak kasih tahu dia tu ayatnya macam mana ya, Madam? Hah? Ayat dia untuk husband saya tu biar percaya soya protein Suangho ni tak sama dengan dekat pasar malam macam itulah. Apa yang kamu belajar hari ini, apa yang kamu dengar hari ini, kamu kongsikan dengan dia sajalah. Oh, okey. Okey, thank you. Yang penting ingat satu, protein ini saya selalu kata Suangho Johor protein ini dia saja ambil protein yang tulen. Sebab tu dia bukan kasih protein kacang tu kita jadikan serbuk, masukkan kita punya sachet tu bagi you minum. Bukan. Kita 10 kilo saja ambil 1 kilo saja. So kita ambil yang dia punya apa yang bagus saja, yang tulen saja. So apa saja. Tapi bila doktor nasihat dia jangan minum sebab kebanyakan apa yang dia minum dekat pasar malam tu, tahu fufa, tahu chongsu itu biasa punya mah. Itu memang semua campur. Bila kita minum sedap saja. Memang ada protein yang bagus, tapi kita ambil juga yang dia tak bagus tu. So doktor kata lagi semua best, semua tak mau minum. Lagipun yang kenapa doktor nasihat ini, tadi saya katakan yang jin yang kacang ini adalah jenis kacang yang murah. Okey, tapi dia jin tu sudah ditukar. Tadi saya katakan bila bila kita tumbuh kacang ini, dia jenis yang jin sudah ditukar tu sampai serangga tak mau makan dia tau. Sebab tu dia punya tumbuhan tu kuantiti keluaran baru banyak. Sebab tu kita boleh beli kacang jenis macam ini lebih murah. Tapi ini yang murah tu ini yang buat itu tau chong sui lah yang dekat pasar malam. Ini dia dalam jin tu sudah ditukar tu tak bagus. Sebab tu doktor nasihat dia tak mau minum. Salah satu sebab adalah ini. Sebab husband saya memang dia suka minum soya. Dulu selalu kita pergi Taiwan kan. Dia ada beli soya dari Taiwan. So saya cakap ini Suangho Taiwan punya tapi dia lain. Dia tak percaya. So lepas kelas ni baru saya akan terangkan dekat dia lah. Cuba terang dengan dia. Thank you. Tapi protein ini yang lain tu lepas dia bagi tahu satu lagi. Lepas minum kita punya protein, lepas kalau hari-hari minum kita punya Johor soya protein, bila kita nak dia suka minum protein yang lain kan, okey, itu soya yang lain kan, boleh dia pergi minum soya yang lain. Bila dia ada campur dengan kita punya protein. Sebab protein kita dalam itu enzim nenas dan petik boleh tolong dia pecahkan apa yang soya yang dia minum tu, yang lain tu. Kalau tak ada kita punya protein, tak ada enzim tu, itu kalau dia minum itu soya banyak ada masalah. Faham? Faham. Okey. Bukan kata kita minum kita punya soya protein sahaja, apa saja protein kacang ke, protein ke, keju ke, mentega ke, itu semua tak boleh makan tau. Bukan.
lebih selamat kalau kita makan minum protein, soya protein kita, kemudian kita pergi makan telur apa ke, lebih selamat. Okey, Diamond Moon ni daripada Puan Silvana Selvi. Kalau untuk orang tua umur 70 ke atas, perut dia besar dan selalu sakit, susah berjalan, kena minum apa? Dia tanya. Dia perut besar kena bagi tahu sebab apa. Kalau dia gemuk, itu kena kurus badan sikit lah. Okay. Jenis yang macam ini, protein sama dengan fiber sama dengan lactoberry. Okay. Macam I tadi kata, bila semua orang gemuk yang best sekali start dengan campur dengan lactoberry. Sebab apa? Kebanyakan saya kata kalau ada 10 orang, 9,5 orang gemuk sebab dia sebenarnya usus dia tak berapa cantik. Walaupun dia ada hari-hari buang air besar, dalam kotor. Sebab tu toksin dia timbul dalam usus, senang jadi gemuk. Senang jadi gemuk, untuk perempuan senang ada water retention. So yang penting kita protein, kita punya fiber sama dengan lactoberry. Protein dalam punya lecithin pun senang dia melembabkan kita punya usus tau. So jadi bila kita nak buang air besar, dia sebenarnya lebih bersih. Ini salah satu sebab protein ada tolong juga. So cuba ini dulu. So kalau dia ada jenis yang macam tadi saya kata tu, dalam tak lama tau, 1-2 minggu dia start rasa perut dia lebih bukan kusut lah, lebih lembut. Mungkin sekarang perut dia besar, lagi keras. Bila mungkin dia minum dengan cara ini 2-3 minggu, sudah dia rasa dia punya perut lebih lembut sudah. Sebelum dia jadi lebih rata. Ya, betul. Okey, ada lagi soalan? Kita buka peluang last soalan. Saya nak jawab Mak. Saya nak tanya. Itu ya. Saya nak tanya Kak Mon. Kalau untuk orang Ibu. Hai Kak Mon. Kalau untuk orang yang nak mengandung macam mana? Yang mengandung selalu kita nasihat suami isteri sama-sama minum kopi, makan lingzi, minum pollen. Kopi, lingzi, pollen. Ya. Soal protein tak payah. Protein tu boleh juga, tapi kalau kita jimat sikit, kita sebenarnya kita bagi concentrate tas lingzi sama dengan pollen, dua ini. Tapi suami isteri kalau boleh dua-dua minum. Dua-dua makan. Lingzi yang mana tu Kak Mun? Lingzi yang mana-mana sajalah. Kalau mampu YK1, kalau tak mampu Jaho. Tak payah makan sampai YK2 Okey, sukatan dia Kak Mun, sukatan. Kalau untuk saya selalu start dengan lebih ringan. Okey, sekurang-kurangnya 4 maksudnya 2 pagi, 2 malam. Malam sebelum tidur. 1 sachet pollen. Okay. 1 sachet pollen sehari macam tu? 2 sachet. 1 pagi. Setiap kali 2 lingzi, 1 pollen. Okey, sehari 2 kali. Okey, baik-baik. Sebab ramai yang tanya nak mengandung ni kamu. Tapi ingatlah, bila kita tak boleh mengandung, yang 30% kita masalah isteri, 30% masalah suami, 30% ini Tuhan yang bagi. Faham? Okey. Yang lagi yang banyak peratusannya adalah sebab yang tak boleh jawab. Okey. Untuk kita apa yang kita boleh buat adalah sebab kalau kita tak boleh hamil lah, adalah sebab kita punya badan ada masalah. Dengan lingzi dan pollen ini, dia boleh menseimbangkan apa sahaja yang kita punya masalah, cuba diseimbangkan. Terutama kita punya produksi hormon. Untuk lelaki mungkin dia tak boleh hasil sperma yang betul, yang cukup. Okay. Ataupun untuk perempuan tu, itu ovari tak boleh keluarkan telur yang cantik.
supaya dia dihamilkan. So ini adalah masalah-masalah yang kena diseimbangkan oleh Lindsay Tempolen. Bila kita nasihat dia orang makan macam ni, kita kena servis sama ada perempuan ini lepas dia minum dah, dia datang bulan ada perubahan atau tidak. Kadang-kadang memang dia ada masalah perempuan dalam ovary tu tak cantik telur tu tak cantik, tak keluar ke, dia punya datang bulan pun kacau-kacau ke, ataupun dengar ke itu satu jenis panggil endometriosis, maksudnya dalam dia punya ovary tu ada timbul banyak macam buah dalam. Ini semua kita tak tahu kan. Tak tahu, kita bukan doktor, kita tak ada tengok dia punya the test report kan. So kita susah nak nasihat sama ada sebab perempuan ke isteri ke yang sebabkan lelaki. Tapi dengan cara macam ini, kita dua-dua makan, tengok dia punya reaction mungkin kita boleh tolong dia lah. Ini ada satu soalan yang saya kena jawab, sangat penting dari soalan dari Norahim Aji. Dia kata, kalau doktor orang ini yang sudah ada kanser, doktor selalu nasihat jangan minum protein, betul lah. Sebab terutamanya untuk perempuan di mana dia ada breast cancer sama dengan ovary cancer, kacang tak boleh minum. Sebab tadi Iva kata allergen dalam kacang. Salah satu lagi adalah dia sebenarnya kacang yang biasa, bukan Johor protein. Kacang yang biasa, dia semula jadi dia ada hormon perempuan. Dulu pernah dengar kan, kalau perempuan bila dia masih baru-baru umur 12-13, bila sebelum dia datang bulan, baik emak bagi dia petik, bagi dia itu susu untuk dia untuk bentuk badan dia lebih cantik. Pernah dengar ke tidak? Ini sebenarnya betul tau. Sebab buah-buahan petik sama dengan protein yang kacang yang biasa tu, dia dalam sebenarnya yang ada estrogen. Estrogen sebenarnya adalah satu jenis hormon perempuan. Tetapi ini adalah semula jadi, kata bagus. Tetapi kalau terlampau, sebenarnya dia akan menyebabkan penyakit kanser, terutamanya breast cancer sama dengan ovary cancer. So untuk dua jenis breast cancer ini, kalau doktor tahu, memang doktor kata tak boleh makan kacang. Sebab semua kacang dalam, dia semula jadi sudah ada estrogen, hormon jenis macam ini. Tapi untuk Johor protein kita sudah dikeluarkan. So dia adalah sebenarnya selamat. Boleh minum. Okay? Okay. Ya, suka makan kacang, mesti minum kita punya protein. Mesti minum kita punya kopi, mesti makan kita punya Lindsay. Sebab yang bila kita makan, tapi apa yang kita kena buangkan dari badan kita, kita kena ada Lindsay, tolonglah kita menyingkirkan bahan toksin ini dan keluar dari badan kita. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kita dah masuk ke saat-saat akhir lah ni. Dah 10.30 tuan-tuan dan puan-puan kan. Jadi apabila kita buat meeting macam ni, banyak sangat yang dah dikongsikan oleh kita punya Diamond Moon mengenai kita punya bagus tak bagus whey protein lah tuan-tuan dan puan-puan. Dia kalau kita bagi tahu pasal produk, kita bagi tahu pasal teori ni, bagi tahu ilmu banyak macam mana pun, yang kalau membezakan kita ni adalah kita punya tindakan tu lah. Jadi lepas-lepas ni dah boleh jenguk-jenguk dah soya protein macam mana kita lebih kenal dengan lebih rapat. Masuk produk tu kita bagi masuk dekat dalam mulut tuan-tuan dan puan-puan. Okey, apabila kita dah minum soya protein ni, kita jual cerita kita ni terhadap orang lain macam mana kita rasa soya protein ni tuan-tuan dan puan-puan. Jadi macam saya sendirilah kan. Kita tak perlu nak tengok orang lain lah kan. Bila saya dah amalkan soya protein ni since sebelum PKP yang masa 1.0 lagi sehinggalah sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan. Macam mana cara saya nak ambil soya protein ni? Saya akan ambil dengan fiber dan masukkan sekali dalam soya protein dan saya akan shake. Dan saya akan ambil air yang marigold tu, yang ada vitamin C tu. Yang marigold ni dia ada jenis buah yang tak ada gula. Jadi bila saya ambil benda tu tuan-tuan dan puan, saya amalkan 2 kali sehari, saya punya pembuangan saya tu semakin lancar. Lepas tu bila saya ambil yungkin air Ganoderma yang yungkin air tu, saya rasa perut saya ni memang sangat-sangat best lah.
Dan saya sangat-sangat bersyukur walaupun kita ni hanya pengguna saja dekat dalam Syuangho ni tuan-tuan dan puan, duit dapat, sihat dapat. Itu yang paling best. Bila saya belajar online kan tuan-tuan dan puan, guru saya ni dia cakap apa tau? Kenapa jenama-jenama brand besar, contohnya pakaian macam tuan-tuan dan puan biasa dengar lah ni, Nuraisa, Sabella, apa banyaklah dekat radio dan sebagainya tuan-tuan dan puan. Macam mana diorang ni boleh survive di kala PKP masa 1.0 sehinggalah sekarang dia memang buat jutaan ringgit setiap bulan. Jadi dia cakap dengan saya, model bisnes yang macam mana sekarang ni dunia pakai yang dia boleh sustainable. Time PKP tak kisah berapa banyak PKP pun boleh sustain. Bila saya tengok-tengok dia bagi statistik tuan-tuan dan puan, dia kata apa? Jenama-jenama besar memasap Nuraisa apa semua tu, dia survive sebab HQ, model bisnes dia HQ, bawah dia dropship saja tuan-tuan dan puan. Ini model bisnes yang sangat-sangat power. Dan kat sini kalau ada stokis, ada ejen, memang hancur. Sebab apa? Stokis ni dia kena pegang stok banyak. Ejen pun kena pegang stok banyak, kena restock dengan ejen. Apa yang saya nak bagi tahu tuan-tuan dan puan, Syuangho adalah konsep model bisnes dia. Kita ambil produk dekat HQ, kita ni franchise, kita ni dropship. Dan kita boleh lantik lagi dropship bawah kita ni tuan-tuan dan puan. Memang sangat-sangat powerful. Dan dia cakap banyak-banyak produk yang paling laris sekarang ni adalah dalam bidang mana. Lepas tu orang semua duk komen lah. Komen. Kosmetik lah, makanan lah, baju lah, apa semualah, gadget lah, apa semua kan. Tetapi 47% yang mendominasi kita punya marketing sekarang ni adalah dalam bidang kesihatan. Sebab apa saya cakap dalam bidang kesihatan? Orang dah mulai awareness ni tuan dan puan. Jadi kita berada dekat dalam right platform, right place. Kita boleh melantik dropship bawah kita dan boleh dimulti-levelkan dropship lagi bawah kita. Saya bila tengok